jai ase na. Hello everyone, this is Max Naga Common Public Platform. Moi aji Mister Bordon Shia Official bi common platform te ahibo parise, etu para moi short clip apni khan logote ani di ase, tai para moi logote ki hudise, etu apni khan para bhal para jani wala ase. Moi la link description niche te Mister Bordon Shia koi kena tai la official YouTube channel ase, moi niche te description te tai logote tai laga channel tu lagai dibo. Tate morom para ekbar jai kena moi laga platform te kiman ase, tai bi notun ase. Hoile bi aste para ami khan ekjon para ekjon ke hekai kena age te jabole ase. Normal manu bi nohoi tai bi. Juntu etia Dimapur Helping Hand te sports secretary ase, taekwondo master ase, aro tai kun class kule thakise? Ningole Memorial High School. Ningole Memorial High School te tai coaching kuri ase. Coaching kuri ase, tate taekwondo bacha khan ke hikai ase. Another side te tu tai Boro Lingri Muslim Welfare te tai general secretary ase. Aru enika kuri kena tai bishi kam, bhal kam kura laga manu ase. Aru tai bi moi nisina common man he ase kobole tu. Tai khan te tu white title thaka manu bi hobo kila manu general secretary ekta ase. Aru upor te taekwondo bi ase, aru bacha khan ke coaching bi di ase, eman dangor school te, aru olop choto moto YouTube ityadi choto moto hobo hoile bi apni khan para na tai ke support kurise, tai bi dangor hoi jabo. Khali support kuribole tu juntu link description te ase, tate apni khan sai kena subscribe kuri dibi, like kuri dibi, aru like ekla nohoi kena share kuribole bishi important ase. Moi laga platform te member kiman jon ase, common public platform. Eta Mister Bordon Shah Official tare team loi kena moi la studio te ahibo para tu apni khan la modot lagi ase. Common platform te kiman jon ase, apni khan la modot bi lagi ase. Aru tai bi tai la mon la kotha moi ke hudibole ki hudibo pare ase, eku making nai, CPP is just like that, Max Naga tu enekai ase, ki hudise, ki jawab dise, etu sob eta video te upload kuri dibole ase, etu para video skip na kuribi, aru koa nisina morom para ami link description te tai la channel te dibo, olop tai la etu video bi sai dibi koi kena apni khan logote request kuri ase, and also do not forget to subscribe his channel, moi description te dia toh etu. To aru ekbar kobole mon thakise, first of all, moi apni logote ekbar hudibo mon thakise, apni Dimapur para jonom hoise. Acha, to apni khan Dimapur Helping Hand to etia tak dilo to kiman ta nisina mission kam kura pari kena ase? Dimapur Helping Hands to moikhan specially apni khan besi manu jani thakibo. Ami khan to say like school khan te visit kore, bacha khan this time bi bacha khan kunba admission kuribo napare, class 10 pass hoise, bhal rank te pass hoise, puribole mon ase, hoile family khan purabo napare, etu khan ke moikhan modot kuri ase. Apart from that, moikhan kiba civil hospital te bi pregnant maiki khan ke jai kena moikhan olop solop sai kena modot kuri ase, gorib gorib sai kena. Aro last time bi, kali porsu bi, ami khan ekta manu accident hoi kena theng biya hoi jaise, theng kati kena duplicate theng ekta dali dise. To etu to Dimapur Helping Hands nahoi kena dusra manu bi modot kurise, Naga manu, plains manu sob modot kuri ase. Aro last time bi ami heart patient ekta bacha Sumaya koi kena asile, etu bi moi status te dhali kena tai la bi poisa contribution kuri na moi khan etu Haryana te pathai kena heart operation kuri kena Isor morom para bhal hoi kena aise, Burma Camp te thaki ase. Etu bi sob public para support kura karne ase. Enika bishi kam kuri ase, aro moikhan kam kurile future te mon ase. Aro moikhan tu office bi ase, etu DC Court Junction te ase. Aro moikhan enika moikhan Muslim chokra khan mili kena etu run kuri ase, hoile modot tu sob manu kuri ase, enika ase. Aro etia tak tu moikhan government modot aro public ke mangi kena ena tu nakure. Ami khan nijor para hi 500, 1000 enika contribution kurina kuri ase. Etu tu group of Muslim people ase na? Group of Muslim people. Koa nisina manu khan tu hoile tu Muslim hoise koile tu suicide bomb loi kena ahe neki, enka bhabna kore na. Nohoi de. Tai khan bi yate besi bhag enka manu thake tu Arab country laga video sai kena na. Hoile bi yate Dimapur te juntu Muslim group eta Dimapur Helping Hand koi kena tai khan thake tu bishi bhal kam kura moi bi dikhi ahise, tai para bi koi dise, aru fire victim khan bi apni laga video te fire victim khan bi apni khan modot kura tu dikhise. Etu recently, last time Nisato Colony te kiba kura bi moikhan jai kena olop modot kuri dise, Nisato Colony bi. Aro duibar Nisato Colony jui lagise. Apart from that, moikhan etu Lahorijan te bi laga bi border area to upai nai. Nijor nisina moikhan tate bi jai kena sai di ase. Enika kuri ase. Etia toh election howa karne Vaila colony te toh jabo para nai. This time jui laga time te. Enika. Tu enika takhan border phale bi takhan tu cover up kuribo pare. Ami khan gusibo napara jaga te with the help of Mister Border sahab para bi moi bi jai kena border phale bi kam kuribo pare. Aru tai khan enika between Assam and Nagaland te tu ami khan theologian nohoi, ami khan pastor nohoile bi, apni khan bi ekta pastor line thake, apni pastor line te tu nohoi. Hoile bi ami khan bi ekta mission bhal kam, Isor laga kam kuribo pare ase, bridge. Ami khan majo te Nagaland, Assam, nohole ami khan duita community majo te apni khan laga 10 member para kiman bhal kam kuri ase, moi khan bi dikhi ase, aru Naga manu khan bi jai kena tai laga official channel te jai kena sabi, tai bi koa nisina video bhal para banabo naparile bi, kotha huni bi, kam ki kuri ase, etu saile tu bhal ase. Aru apni yate aha karne bishi thanks ase. Aru etia tai para moi ke ki hudi ase, ki hudi bole ase, video tu continue jai ase, etu para skip na kuri kena bhal para sai dibi koi kena aru ekbar request kuri ase. Thank you so much. Yes. Thank you.